Bienvenue sur la chaîne YouTube Prière du jour. Nous sommes ravis de vous accueillir pour une nouvelle session de prière, où nous allons confier notre nuit au Seigneur. La nuit est un moment de repos et de tranquillité, mais elle peut également être accompagnée d'inquiétude, de peur ou de pensées troublantes. C'est pourquoi il est important de remettre notre nuit entre les mains du Seigneur, de lui confier nos soucis et de trouver la paix en sa présence. Au cours de cette séance de prière, nous allons nous tourner vers Dieu avec foi et gratitude. Nous allons lui confier nos préoccupations, nos appréhensions et nos besoins, sachant qu'il est attentif à nos prières et qu'il désire prendre soin de nous. Dans un esprit d'adoration et de confiance, nous allons déposer nos fardeaux devant le Seigneur, lui demandant de veiller sur nous pendant notre sommeil, de nous protéger des attaques du mal et de nous accorder un repos paisible. Que cette séance de prière soit un moment de communion profonde avec notre Créateur, où nous déposons nos soucis entre ses mains aimantes et recevons sa paix qui dépasse toute compréhension. N'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne pour recevoir des prières quotidiennes et des encouragements spirituels. Que Dieu vous bénisse abondamment et vous accorde une nuit paisible et sécurisée. Prions ensemble. Éternel Dieu d'amour, je viens devant toi en ce moment, te demandant de bénir ma nuit et de m'accorder un repos paisible et réparateur. Je reconnais que tu es le gardien de mes jours et de mes nuits, et je me confie en toi pour veiller sur moi pendant mon sommeil. Seigneur, je dépose devant toi toutes mes préoccupations, mes soucis et mes fardeaux. Je te prie de les prendre en charge, car tu es le Dieu qui ne dort ni ne sommeille. Je te demande de calmer mon esprit agité, de dissiper mes inquiétudes et de remplir mon cœur de ta paix qui dépasse toute compréhension. Au nom de Jésus, je renonce à toute peur et à toute anxiété qui pourrait perturber ma nuit. Je choisis de placer ma confiance en toi, sachant que tu es mon refuge et ma forteresse. Je sais que tu es capable de me protéger des attaques du mal pendant mon sommeil. Je te prie de déployer tes anges autour de ma chambre, formant un rempart de protection contre toute influence néfaste ou malveillante. Que ta présence soit tangible et réconfortante pendant que je me repose, me donnant l'assurance que je suis en sécurité sous ton regard bienveillant. Père céleste, je te demande également de restaurer mon corps et mon esprit pendant mon sommeil. Accorde-moi un sommeil profond et réparateur, où je pourrai me reposer et me ressourcer. Que je me réveille le matin, plein d'énergie et de gratitude envers toi. Au nom de Jésus, je renonce à toute peur et à toute anxiété qui pourrait m'assaillir pendant la nuit. Je choisis de placer ma confiance en toi, sachant que tu es mon refuge et ma forteresse. Je sais que ton amour et ta puissance sont plus grands que toute force du mal. Je te prie de déployer tes anges autour de moi, formant un rempart de protection. Que ton Esprit Saint soit présent dans ma chambre, repoussant toute présence négative et apportant une atmosphère de paix et de sécurité. Père céleste, je te demande de fermer les portes de ma vie aux influences néfastes. Scelle mon esprit, mon cœur et mon corps avec ton amour et ta lumière. Que rien de malveillant ne puisse pénétrer dans ma vie pendant cette nuit. Seigneur, je dépose devant toi toutes les préoccupations, les soucis et les pensées qui pourraient perturber mon sommeil. Je te prie de calmer mon esprit agité et de remplir mon cœur de ta paix. Je remets entre tes mains toutes les situations auxquelles je fais face, sachant que tu es souverain et capable de les gérer. Au nom de Jésus, je renonce à toute peur et à toute anxiété qui pourrait m'empêcher de dormir paisiblement. Je choisis de placer ma confiance en toi, sachant que tu es mon refuge et ma source de sécurité. Je sais que tu es présent à mes côtés, veillant sur moi et me protégeant. Père céleste, je te prie de me donner un sommeil profond et réparateur. Accorde à mon corps et à mon esprit le repos dont ils ont besoin pour se régénérer. Je te demande de restaurer ma santé et ma vitalité pendant mon sommeil, afin que je me réveille le matin, plein d'énergie et prêt à faire ta volonté. Je choisis de te consacrer cette nuit, de te donner le contrôle total sur mes rêves, mes pensées et mon repos. Seigneur, je te prie de prendre le plein contrôle de ma nuit. Je te demande de diriger mes pensées vers des choses pures et bonnes, afin que même pendant mon sommeil, je puisse être aligné avec ta volonté et ta vérité. Que mes rêves soient empreints de ton amour et de ta lumière. Au nom de Jésus, je renonce à toute influence néfaste ou malveillante qui pourrait s'infiltrer dans ma nuit. Je ferme les portes de ma vie à toute forme de mal, et je demande à ton Esprit Saint de remplir ma chambre d'une atmosphère de paix, de protection et de sainteté. Père céleste, je te prie de me donner un sommeil profond et réparateur.
Accorde à mon corps et à mon esprit le repos dont ils ont besoin pour se régénérer. Purifie et restaure mon être tout entier pendant mon sommeil, afin que je me réveille le matin, prête, à vivre une nouvelle journée selon ta volonté. Je me repose en toi, sachant que tu veilles sur moi jour et nuit. Je te consacre ma nuit et ma vie entière, désirant t'honorer et te glorifier à chaque instant. Au nom de Jésus, je brise toute chaîne de peur et d'anxiété qui m'opprime pendant mon sommeil. Je choisis de placer ma confiance en toi, sachant que tu es mon protecteur et mon défenseur. Je sais que tu es plus grand que toutes les forces du mal, et je m'appuie sur ta puissance pour me libérer de tout cauchemar ou terreur nocturne. Père céleste, je te prie de remplir ma chambre d'une présence de paix, de lumière et de réconfort. Que ton Esprit Saint repousse toute influence négative et apporte une atmosphère de sérénité et de sécurité. Je te demande de déployer tes anges autour de moi, formant un rempart protecteur contre toute attaque de l'ennemi. Je te prie de remplir mon esprit de pensées positives, de vérités bibliques et de tes promesses. Aide-moi à méditer sur des choses qui sont bonnes, pures et dignes de louange. Que mes pensées soient alignées sur ta parole, afin que même pendant mon sommeil, je puisse être nourri et fortifié spirituellement. Seigneur, je te demande également de restaurer mon sommeil et de me donner un repos réparateur. Accorde à mon corps et à mon esprit le repos dont ils ont besoin pour se régénérer. Je te prie de renouveler mes forces pendant la nuit, afin que je puisse me réveiller le matin, plein d'énergie et de confiance en toi. Je sais que tu es à mes côtés, même pendant mes nuits les plus sombres. Je te remets mes peurs, mes cauchemars et toutes mes préoccupations, sachant que tu es capable de les transformer en paix et en victoire. Je te prie de calmer mon esprit agité et d'apaiser mon cœur troublé. Remplis-moi de ta paix qui surpasse toute compréhension, et laisse-moi trouver le repos en toi. Au nom de Jésus, je rejette toute forme de stress, d'anxiété et de pensées négatives qui perturbent mon sommeil. Je choisis de me confier en toi, sachant que tu es ma source de force et de réconfort. Je sais que tu es présent à mes côtés, veillant sur moi et me protégeant. Je te prie de remplir ma chambre d'une atmosphère de paix et de sérénité. Que ton Esprit Saint repousse toute influence néfaste et apporte une présence divine dans mon environnement de sommeil. Que ta lumière chasse les ténèbres et que ta présence dissipe toute peur et toute perturbation. Je te demande également de restaurer mon corps et mon esprit pendant mon sommeil. Accorde à mon être tout entier le repos dont il a besoin pour se régénérer. Que mon sommeil soit réparateur et que je me réveille le matin, rafraîchi et revitalisé, prêt à vivre une nouvelle journée pour ta gloire. Je sais que tu as envoyé tes anges comme messagers et gardiens pour veiller sur ton peuple. Et je prie pour que tu envoies tes anges pour me protéger et me guider pendant la nuit. Seigneur, je reconnais que nous vivons dans un monde rempli de dangers et d'attaques spirituelles. Je te demande de déployer tes anges autour de moi, formant une barrière de protection contre toute influence néfaste et tout mal qui pourrait chercher à me nuire pendant la nuit. Au nom de Jésus, je renonce à toute forme de peur et d'anxiété liées à la nuit. Je choisis de placer ma confiance en toi et de me reposer en ton amour et ta puissance. Que tes anges encerclent ma chambre de sommeil, éloignant tout esprit de peur, de cauchemar et de perturbation. Qu'ils veillent sur moi, me protègent et me gardent en sécurité. Père céleste, je te prie également d'accorder à tes anges la sagesse et le discernement nécessaires pour agir en ma faveur. Qu'ils soient des guides pour mes rêves et mes pensées, m'orientant vers ce qui est bon, pur et agréable à tes yeux. Qu'ils me rappellent tes promesses et me dirigent sur le chemin de la vérité et de la victoire. Je sais que tu es fidèle à ta parole et que tu veilles sur moi jour et nuit. Je me repose en toi, sachant que tes anges sont à mes côtés, me protégeant, me guidant et me gardant en sécurité. Je crois en ta promesse de ne jamais me quitter ni m'abandonner, et je te prie de réaliser cette promesse pendant mon sommeil. Que ta présence remplisse ma chambre de paix, de réconfort et de sécurité. Que je puisse me reposer en toi, sachant que tu es avec moi, veillant sur moi et prenant soin de moi. Au nom de Jésus, je renonce à toute influence néfaste qui pourrait chercher à s'infiltrer dans mon sommeil. Je rejette toute peur, tout cauchemar et toute perturbation qui pourrait détourner mon repos de ta présence. Je choisis de placer ma confiance en toi, sachant que tu es mon protecteur et mon refuge. Père céleste, je te prie de me donner un sommeil paisible et réparateur. Accorde à mon corps et à mon esprit le repos dont ils ont besoin pour se régénérer. Que mon sommeil soit une occasion pour toi de restaurer,
guérir et renouveler toutes les parties de mon être. Que je me réveille le matin, rafraîchi et renouvelé, prêt à vivre une nouvelle journée avec toi. Père Céleste, je te suis reconnaissant pour la vie que tu m'as donnée. Merci pour le souffle de vie, pour la santé et la force qui m'ont permis de traverser cette journée. Je te rends grâce pour toutes les opportunités que tu m'as accordées, pour les rencontres, les défis et les moments de joie que j'ai vécus. Je te remercie, Seigneur, pour ta présence constante à mes côtés. Merci pour ton amour inconditionnel, ta grâce infinie et ta miséricorde renouvelée chaque matin. Je suis reconnaissant pour les réponses à mes prières, pour les bénédictions que j'ai reçues et pour les miracles que tu as accomplis dans ma vie. Je te suis reconnaissant pour les leçons apprises au cours de cette journée. Merci pour les moments de croissance, de persévérance et d'apprentissage. Je sais que même dans les difficultés, tu me guides et tu me façonnes pour devenir une meilleure personne à ton image. Père, je te rends grâce pour les personnes qui ont croisé ma route aujourd'hui. Merci pour ma famille, mes amis, mes collègues et tous ceux qui ont contribué à rendre cette journée spéciale. Je te prie de les bénir et de les entourer de ta grâce et de ton amour. Je veux exprimer ma gratitude pour ton pardon et ta rédemption. Merci pour la grâce de la repentance, pour le don de ton Fils Jésus-Christ qui a donné sa vie pour moi. Je te suis reconnaissant pour la paix et l'espérance que je trouve en toi, même au milieu des circonstances difficiles. Je dépose devant toi toutes mes préoccupations, mes peurs et mes inquiétudes. Je te les remets, car tu es le seul capable de les porter et de les résoudre. Je choisis de mettre ma confiance en toi, sachant que tu es souverain et que tu as le contrôle de toutes choses. Au nom de Jésus, je rejette tout esprit de confusion, d'anxiété et de stress qui cherche à s'emparer de mon cœur. Je demande que ton Esprit Saint inonde mon être, dissipant toute agitation et toute perturbation. Remplis-moi de ta paix qui surpasse toute compréhension, et laisse-moi expérimenter ton calme profond même au milieu des tempêtes de la vie. Je te prie de m'accorder une perspective divine sur les situations auxquelles je fais face. Aide-moi à voir les circonstances à travers tes yeux, avec confiance et sérénité. Donne-moi la sagesse et la clarté d'esprit pour prendre des décisions qui honorent ta volonté et qui conduisent à la paix. Je sais que tu es mon refuge et ma forteresse, et je trouve ma paix en toi. Aide-moi à garder mon regard fixé sur toi, sachant que tu veilles sur moi et que tu me conduis sur des sentiers de paix et de bénédiction. Je renonce à toute forme d'oppression, de cauchemar et d'influence néfaste qui cherchent à me perturber pendant la nuit. Je rejette tout lien avec les ténèbres et je me tourne vers toi, la lumière du monde. Au nom de Jésus, je demande que tu brises tout pouvoir et toute emprise des forces spirituelles de mal qui cherchent à m'oppresser. Père Céleste, je te prie de déployer tes anges autour de moi pendant la nuit, qu'ils forment une barrière de protection contre tout esprit malveillant et toute attaque nocturne, que leur présence puissante dissipe toute peur et toute oppression et apporte la paix et la sécurité à mon esprit, mon âme et mon corps. Je te demande aussi, Seigneur, de remplir ma chambre de sommeil de ta présence divine, que ta lumière chasse toute obscurité et que ta paix envahisse chaque recoin de mon espace de repos. Je me confie en toi, sachant que tu es mon abri sûr et que rien ne peut me nuire lorsque je suis sous ta protection. Père, je te demande également de purifier mes pensées et mes rêves pendant la nuit. Aide-moi à garder mes pensées fixées sur ce qui est vrai, honorable, juste, pur, aimable et digne de louange. Que mes rêves soient des moments de repos, d'inspiration et de communion avec toi. Je sais que rien n'est impossible pour toi, et je m'attends à ta délivrance et à ta victoire dans ma vie. Je te loue d'avance pour ta réponse à cette prière et pour la liberté que je trouverai en toi. Père Céleste, je te prie de déployer tes anges autour de moi pendant cette nuit, qu'ils veillent sur moi et forment une barrière de protection contre toute influence néfaste et tout esprit malveillant. Que leur présence puissante dissipe toute perturbation spirituelle et apporte la paix et la sérénité à mon esprit. Au nom de Jésus, je renonce à toute forme d'oppression, de peur et de confusion qui pourrait chercher à s'infiltrer pendant la nuit. Je rejette toute pensée négative ou mensongère qui pourrait perturber ma communion avec toi. Je choisis de placer ma confiance en toi, sachant que tu es mon refuge et ma forteresse. Seigneur, je te prie de remplir ma chambre de sommeil de ta présence divine. Que ta lumière chasse toute obscurité et que ton amour inonde chaque recoin de mon espace de repos. Je te demande de purifier mes pensées, mes rêves et mon subconscient pendant cette nuit, afin que je puisse me reposer en toi en toute quiétude.
Je sais que tu es toujours avec moi, même pendant les moments de sommeil. Je te confie cette nuit et je m'abandonne entre tes mains bienveillantes. Je te prie de veiller sur moi et de me guider dans mes pensées et mes rêves, afin que je puisse être rafraîchi et renouvelé pour une nouvelle journée avec toi. Je reconnais que tu es notre protecteur fidèle, et je remets ma famille entre tes mains bienveillantes. Père Céleste, je te prie de déployer tes anges autour de notre domicile pendant la nuit. Qu'ils veillent sur chaque membre de ma famille, des plus petits aux plus grands. Que leur présence puissante dissipe toute menace ou danger qui pourrait chercher à s'approcher de nous. Je te prie de construire une barrière de protection autour de notre foyer, afin que nous puissions dormir en toute quiétude. Je te demande également de protéger nos pensées et nos rêves pendant la nuit. Éloigne toute influence néfaste et tout esprit malveillant qui cherche à nous perturber ou à semer la peur dans nos cœurs. Que nos nuits soient remplies de repos et de paix, et que nous nous réveillions avec une confiance renouvelée en toi. Père, je te rends grâce pour chaque membre de ma famille. Je te prie de les garder en bonne santé et en sécurité. Protège-les des accidents, des maladies et de tout mal physique, émotionnel ou spirituel. Entoure-les de ta grâce et de ton amour et guide leurs pas sur des chemins de sécurité et de bénédiction. Je te prie également, Seigneur, de nous protéger des influences néfastes du monde qui cherchent à s'infiltrer dans nos vies. Aide-nous à rester fermes dans notre foi, à rejeter toute forme de mal et à suivre tes voies. Accorde-nous la sagesse de prendre des décisions qui honorent et protègent notre famille, et que nos actions soient guidées par ton Esprit Saint. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit comme il était au commencement, maintenant et toujours dans tous les siècles des siècles. Amen. Psaume 10. Pourquoi te caches-tu au jour de la détresse? Le méchant dans son arrogance en vient à opprimer les malheureux. Il les prend dans ses traquenards. Le méchant tire vanité de son avidité. Le profiteur maudit et nargue l'Éternel. Le méchant dans son arrogance déclare « Dieu n'existe pas ». Il ne va pas chercher plus loin, c'est là le fond de sa pensée. Toujours ses procédés lui réussissent. Tes jugements sont bien trop hauts pour retenir son attention, et il se débarrasse de tous ses adversaires. Il se dit « Je ne risque rien, je suis à l'abri du malheur et pour toujours inébranlable ». Sa bouche ne fait que maudire. Ses mots sont trompeurs et violents. Sous sa langue acérée fleurissent des propos méchants et blessants. Il est posté en embuscade à proximité des hameaux, et dans un endroit bien caché, il assassine l'innocent. Seuls yeux épie les malheureux. Il se tapit dans sa cachette comme un lion dans sa tanière. Il s'embusque dans sa retraite pour attraper le malheureux en l'attirant dans son filet. Il s'accroupit et il se terre, et voilà que le faible tombe, assommé, en son pouvoir. Il se dit « Dieu oubliera vite, il ne regarde pas par là. D'ailleurs, il ne voit jamais rien. Lève-toi, Éternel, Dieu intervient, et n'oublie pas les malheureux. Pourquoi donc le méchant se moque-t-il de toi, et pourquoi se dit-il « Dieu ne demande pas de compte. Pourtant, toi, tu vois bien la peine et la souffrance. Tu veilles pour tout prendre en main. Le faible s'abandonne à toi. Tu viens en aide à l'orphelin. Abat la force du méchant. Demande-lui de rendre compte du mal qu'il a commis, et qu'il n'en reste plus de traces. L'Éternel est roi à jamais, et toutes les nations païennes disparaîtront de son pays. Éternel, tu entends les désirs des petits. Tu leur redonnes du courage et tu prêtes l'oreille pour faire droit à l'orphelin, ainsi qu'à l'opprimé, et pour que plus jamais personne ne sème l'effroi sur la terre. Psaume 11. Pourquoi alors me répéter « Prends ton volume comme un passereau afin de fuir dans les montagnes ». Vois les méchants bander leur arc, poser leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'obscurité sur ceux dont le cœur est intègre. Lorsque les fondements vacillent, que peut bien faire l'homme droit? L'Éternel est dans son saint temple. L'Éternel a son trône au ciel. De ses yeux il observe. Il sonde les humains. L'Éternel sonde ceux qui sont justes. Mais il déteste le méchant et l'homme épris de violence. Il fait pleuvoir sur les méchants du charbon, du feu et du soufre. Il les expose au vent brûlant. Voilà la part qu'il leur réserve. Car l'Éternel est un Dieu juste, un Dieu qui aime la justice.
Les hommes droits verront sa face. Psaume 12. Au secours, ô Éternel. Il n'y a plus d'hommes pieux, on ne peut plus se fier à personne. Chacun trompe son prochain, lui disant des flatteries, la duplicité au cœur. Que l'Éternel extermine ces gens aux lèvres flatteuses et à la langue arrogante. Qu'il retranche ceux qui disent « Notre langue nous rend forts, nos alliés. Ce sont nos lèvres qui domineraient sur nous. » Mais l'Éternel dit « À cause des pauvres qui sont opprimés et des malheureux qui vont gémissant, maintenant moi j'interviens pour accorder le salut à ceux qui sont méprisés. » Les paroles du Seigneur, ce sont des paroles pures, c'est de l'argent affiné, 7 fois purifié par le feu dans un creuset. Éternel, tu tiens parole et tu nous protégeras toujours contre ces individus. Tout autour des méchants rôdent et la corruption domine parmi les humains. Psaume 13. Jusques à quand, ô Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand seras-tu loin de moi? Jusques à quand aurai-je des soucis et des chagrins au cœur à longueur de journée? Jusques à quand mon ennemi aura-t-il le dessus? Regarde, Éternel mon Dieu, réponds-moi, viens réparer mes forces, sinon je m'endors dans la mort. Sinon mon ennemi dira qu'il a gagné, mes oppresseurs se réjouiront lorsqu'ils verront ma chute. Pour moi, j'ai confiance en ta bonté. La joie remplit mon cœur à cause de ton grand salut. Je veux chanter en ton honneur, ô Éternel, tu m'as comblé de tes bienfaits. Psaume 14. Dieu n'existe pas. Ils sont corrompus, leurs actions sont dégradantes, et aucun ne fait le bien. Du ciel, l'Éternel observe tout le genre humain. Reste-t-il un homme sage qui s'attend à Dieu? Ils se sont tous égarés, tous sont corrompus, plus aucun ne fait le bien, même pas un seul. Tous ces gens qui font le mal, n'ont-ils rien compris? Car ils dévorent mon peuple, c'est le pain qu'ils mangent. Jamais ils n'invoquent l'Éternel. Ils sont saisis d'épouvante, car Dieu est avec les justes. Pensez-vous pouvoir ruiner l'espoir des petits? L'Éternel est leur refuge. N'est-ce pas lui qui accomplira du mont de Sion le salut pour Israël quand l'Éternel changera le sort de son peuple? Que Jacob crie d'allégresse, Israël de joie. Psaume 15. Qui peut rester dans ton sanctuaire? Et qui donc peut demeurer sur ta montagne sacrée? L'homme a la conduite intègre. Il pratique la justice, et il dit la vérité qu'il pense au fond de son cœur. Il n'insulte pas son frère, et il ne raconte rien qui déprécie son prochain ou lui cause un préjudice. Il méprise l'homme vil, mais il honore celui qui respecte l'Éternel. Il tient toujours ses serments même s'il doit en pâtir. Lorsqu'il prête de l'argent, c'est toujours sans intérêt. Il refuse qu'on l'achète pour condamner l'innocent. Qui se conduit de la sorte, rien ne pourra l'ébranler. Psaume 16. Ô Dieu, protège-moi, car je me réfugie en toi. Je dis à l'Éternel, tu es mon maître, et tout mon bonheur est en toi. Je suis plein d'affection pour ceux qui t'appartiennent dans le pays. Ce sont eux qui sont vraiment grands. Mais tous ceux qui s'affairent à chercher les faveurs des autres dieux ne font qu'augmenter leurs tourments. Je ne prendrai pas part à leurs sanglantes libations. Le nom de ces idoles ne passera pas sur mes lèvres. L'Éternel est ma part, et la coupe où je bois. Tu garantis la part que j'ai reçue. Tu en as fixé les limites. C'est un jardin plein de délices. Mon héritage est merveilleux. Oui, je loue l'Éternel qui me conseille, qui, la nuit même, éclaire ma pensée. Je garde constamment les yeux fixés sur l'Éternel, puisqu'il est près de moi. Rien ne peut m'ébranler. Mon cœur est dans la joie. Mon âme exulte d'allégresse, mon corps repose dans la paix. Tu ne m'abandonneras pas dans le séjour des morts. Tu ne laisseras pas ton serviteur fidèle se décomposer dans la tombe. Tu me feras connaître le chemin de la vie, plénitude de joie en ta présence, et bonheur éternel auprès de toi, comme un lion prêt à déchirer, comme un fauve en embuscade. Lève-toi, ô Éternel, et affronte-les. Fais-les s'incliner et délivre-moi de tous ces méchants par ton glaive. Délivre-moi de ces hommes par ta puissance éternelle. Que des hommes de ce monde je sois délivré. Que leur seule part soit en cette vie. Oui, qu'ils soient gavés, eux et leurs enfants, de ceux que tu leur réserves. Qu'ils en soient tout rassasiés et en laissent à leurs descendants. Quant à moi, déclaré juste, je contemplerai ta face et à mon réveil je pourrai me rassasier de la vue de ton image. Psaume 17. Ô Éternel, écoute ma requête, car elle est juste. Entends mon cri. Prête l'oreille à ma prière, car ce sont des lèvres sincères qui te l'adressent. Viens prononcer le jugement qui me rendra justice. Que tes yeux voient où est le droit. Examine mon cœur et prouve-moi la nuit, tu ne trouveras rien à reprocher en moi. J'ai décidé de ne pas pécher en parole. Et quoi que fassent les autres hommes, tes paroles m'ont retenu loin de la route des violents. Je me suis tenu fermement à la voie que tu as tracée, et mes pieds n'ont pas chancelé. Dieu, je t'appelle car tu réponds.
Prête l'oreille, écoute-moi. Fais resplendir l'immensité de ton amour, toi qui délivres des agresseurs ceux qui se réfugient auprès de toi. Garde-moi comme la prunelle de tes yeux, cache-moi bien à l'abri sous tes ailes, loin des ennemis qui s'acharnent contre moi et loin des méchants qui me cernent. Ils s'enferment dans leur graisse, l'arrogance est dans leur bouche. Ils sont sur mes pas. Déjà ils m'encerclent, ils sont aux aguets pour me terrasser. Psaume 18. Je t'aime, ô Éternel, ma force. L'Éternel est ma forteresse, mon rocher, mon libérateur. Il est mon Dieu, le roc solide où je me réfugie. Il est mon sauveur tout-puissant, mon rempart et mon bouclier. Loué soit l'Éternel. Quand je l'ai appelé, j'ai été délivré de tous mes ennemis. La mort m'enserrait de ses liens, et comme un torrent destructeur me terrifiait. Oui, le séjour des morts m'entourait de ses liens. Le piège de la mort se refermait sur moi. Alors, dans ma détresse, j'appelais l'Éternel. Vers mon Dieu, je lançai mon appel au secours. Mon cri parvint à ses oreilles, et de son temple, il m'entendit. La terre s'ébranle et chancelle, les fondements de ses montagnes se mettent à frémir, tout secoué par sa colère. De la fumée s'élève de ses narines, et un feu dévorant sort de sa bouche, des charbons embrasés. Il courbe le ciel et descend, un sombre nuage à ses pieds, un chérubin et sa monture, le vent le porte sur ses ailes. Il s'enveloppe de ténèbres pour se cacher dans leurs replis, dans l'obscurité de l'orage et dans des nuages opaques. De l'éclat qui est devant lui jaillissent des nuages, du feu et de la grêle. L'Éternel tonne dans le ciel. La voix du Dieu très haut résonne parmi la grêle et dans le feu. Et soudain, il envoie ses flèches pour disperser mes ennemis. Il lance des éclairs pour les mettre en déroute. À ta menace, ô Éternel, et au souffle de ta colère, le fond des océans paraît. Les fondements du monde sont mis à nu. Du haut du ciel, il étend sa main pour me prendre, me retirer des grandes eaux, m'arracher à mes adversaires, à mes rivaux plus forts que moi. Il m'affrontait au jour de mon désastre, mais l'Éternel a été mon appui. Il m'a retiré du danger. Il m'a délivré, car il m'aime. Oui, l'Éternel a bien voulu me traiter selon ma justice. Il a vu que mes mains sont pures. L'Éternel m'a récompensé, puisque je suis resté fidèle aux voies qu'il a prescrites. Je n'abandonne pas mon Dieu pour m'adonner au mal. J'ai toujours ses lois sous les yeux. Je ne néglige aucun de ses préceptes. Envers lui, je suis sans reproche. Je me suis gardé du péché. L'Éternel m'a récompensé d'avoir agi avec droiture et d'avoir gardé les mains pures. Avec celui qui t'est fidèle, tu es fidèle. Avec qui est irréprochable, tu es irréprochable. Et avec celui qui est pur, tu es toi-même pur. Mais avec les vauriens, tu montres ton habileté. Ceux qui sont humbles, tu les sauves. Aux orgueilleux, tu fais baisser les yeux. Tu fais briller ma lampe. Ô Éternel, mon Dieu, tu illumines mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe bien armée. Grâce à toi, je franchis des murs. Parfaites sont les voies que prescrit l'Éternel, et sa parole est éprouvée. Ceux qui le prennent pour refuge trouvent en lui un bouclier. Qui est Dieu, sinon l'Éternel? Qui est un roc? C'est notre Dieu. C'est Dieu qui m'arme de vaillance. Il me trace un chemin parfait. Grâce à lui, comme une gazelle, je cours et me maintiens sur les hauteurs. C'est lui qui m'entraîne au combat et me fait tendre l'arc de bronze. Ta délivrance me sert de bouclier et ta main droite me soutient. Par ta sollicitude, tu me rends fort, grâce à toi. J'avance plus vite, mes jambes ne fléchissent pas. Je poursuis tous mes adversaires. Je les rattrape et je ne reviens pas sans les avoir brisés. Je frappe. Aucun ne peut se relever. Ils sont étendus sous mes pieds. Tu me rends fort pour le combat. Tu fais plier mes agresseurs. Les voilà à mes pieds. Tu mets mes ennemis en fuite, ceux qui m'en veulent sont brisés. Ils ont beau crier au secours, personne ne vient à leur aide, et s'ils appellent l'Éternel, celui-ci ne leur répond pas. Je les réduis en poudre emportée par le vent. Je les balaie comme la boue des rues. En face d'un peuple en révolte, tu me fais triompher. Tu m'établis chef des nations. Un peuple qu'autrefois je ne connaissais pas, mais maintenant soumis. Au premier mot, ils m'obéissent, et des étrangers me courtisent. Les étrangers perdent courage, tremblants, ils quittent leur bastion. Dieu est vivant, qu'il soit loué, lui qui est mon rocher. Que l'on proclame la grandeur de ce Dieu qui est mon sauveur. Ce Dieu m'accorde ma revanche, c'est lui qui me soumet des peuples. Des ennemis, tu me délivres, oui, tu me fais triompher d'eux, et tu viens m'arracher aux hommes violents. Aussi, je publie tes louanges éternelles parmi les nations, je te célèbre par mes chants. Pour son roi, l'Éternel opère de grandes délivrances. Il traite avec bonté celui qui a reçu l'onction,
David et sa postérité, pour toute éternité. Psaume 19. Tous les cieux proclament combien Dieu est glorieux. L'étendue céleste publie l'œuvre de ses mains. Un jour en informe un autre, une nuit à l'autre nuit en transmet la connaissance. Ce ne sont pas des paroles, ce ne sont pas des discours, ni des voix qu'on peut entendre. Cependant, leur voix parvient jusqu'aux confins de la terre et leurs accents dans tout l'univers. Dieu a dressé dans le ciel pour le soleil une tente, comme un jeune époux qui sort, joyeux, de sa chambre, comme un champion qui s'avance, ravi de prendre la course, surgit le soleil. Tout à l'Orient, il se lève, et son parcours se prolonge jusqu'au seuil de l'horizon. Il n'est rien qui se dérobe à l'ardeur de ses rayons. La loi de Dieu est parfaite, elle nous redonne vie. Toutes ses affirmations sont dignes de confiance. Aux gens sans détour, elles donnent la sagesse. Justes sont ses exigences, elles font la joie du cœur. Et ses ordres, si limpides, donnent du discernement. Le respect de l'Éternel est pur, il subsiste à tout jamais. Les décrets de l'Éternel sont vrais, ils sont parfaitement justes. Ils sont bien plus désirables que beaucoup de lingots d'or, plus savoureux que le miel le plus doux coulant des ruches. Ton serviteur Éternel en tire instruction, il y trouve un grand profit. Qui connaît tous ses faux pas? Pardonne-moi les péchés dont je n'ai pas conscience. Garde aussi ton serviteur des pensées d'orgueil, qu'elle n'ait sur moi pas la moindre emprise. Alors je serai intègre, innocent de grandes fautes. Veuille agréer mes paroles. Reçois favorablement ce qu'a médité mon cœur, ô Éternel, mon rocher, mon libérateur. Psaume 20. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, et que ta forteresse soit le Dieu de Jacob. Que de son sanctuaire il t'envoie du secours, et que depuis Sion, il t'apporte son aide. Qu'il tienne compte de toutes tes offrandes, et que tes holocaustes soient agréés par lui. Pose qu'il daigne t'accorder ce que ton cœur souhaite. Qu'il fasse s'accomplir tout ce que tu projettes. Pour fêter ta victoire, nous crierons notre joie, déployant nos bannières pour la gloire de notre Dieu. Que l'Éternel réponde à tous tes vœux. Oui, je sais maintenant que Dieu soutient son roi qui a reçu l'onction. Il exauce les vœux de sa demeure sainte, il le délivrera par l'action de sa force. Aux uns, les chars de guerre, aux autres, les chevaux. Nous, notre confiance, nous la mettons en toi, Éternel, notre Dieu. Eux, ils fléchissent et ils tombent. Nous restons debout et tenons fermement. Éternel, sauve notre roi. Qu'il puisse nous répondre quand nous l'appelons à notre aide. Psaume 21. Ô Éternel, le roi se réjouit de ta force. Quelle est grande sa joie devant l'œuvre de ton salut. Tu lui as accordé le désir de son cœur, tu n'as pas refusé ce qu'il te demandait. Tu es venu à lui charger de tes bénédictions, et tu as posé sur sa tête un diadème d'or. Il t'avait demandé la vie, tu la lui as donnée, et tu prolongeras ses jours jusqu'en l'éternité. Grâce à la délivrance que tu as accordée, sa gloire est grande, et tu l'as revêtu de splendeur et d'honneur. Tu fais de lui la source de bénédiction éternelle, tu le remplis de joie par ta présence. Car c'est en l'Éternel que le roi se confie, et grâce à l'amour du Très-Haut, il ne sera pas ébranlé. Ô roi, tu atteindras tes ennemis, tu frapperas tous ceux qui te haïssent, tu en feras une fournaise quand tu apparaîtras. Dans sa colère, l'Éternel les engloutira et le feu les consumera. Tu extirperas de la terre leurs descendants, et leur postérité du milieu de l'humanité. Ils trament le mal contre toi. Ils ont conçu des plans perfides, mais ils ne réussiront pas. Tu les mettras en fuite, en décochant tes flèches sur eux. Ô Éternel, que ta puissance se déploie. Par nos chants et nos hymnes, nous célébrerons ta vaillance. Psaume 22. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Tu restes loin, tu ne viens pas me secourir malgré toutes mes plaintes. Mon Dieu, le jour, j'appelle, mais tu ne réponds pas. La nuit, je crie, sans trouver de repos. Pourtant, tu es le Saint qui siège sur ton trône, au milieu des louanges d'Israël. En toi déjà nos pères se confiaient, oui, ils comptèrent sur toi, et tu les délivrais. Lorsqu'ils criaient à toi, ils étaient délivrés. Lorsqu'ils comptèrent sur toi, ils n'étaient pas déçus. Mais moi, je suis un ver, je ne suis plus un homme. Tout le monde m'insulte. Le peuple me méprise. Ceux qui me voient se rient de moi. Tous, ils ricanent. On fait la moue en secouant la tête. Il se confie en l'Éternel. Eh bien, que maintenant l'Éternel le délivre. Puisqu'il trouve en lui son plaisir, qu'il le libère donc. Oui, c'est bien toi qui, depuis ma naissance, m'as protégé. Tu m'as mis en sécurité sur le sein de ma mère. Dès mon jeune âge, j'ai été placé sous ta garde. Dès avant ma naissance, tu es mon Dieu. Ne reste pas si loin de moi, car le danger est proche, et il n'y a personne qui vienne pour m'aider.
De nombreux taureaux m'environnent. Ces fortes bêtes du Basan sont tout autour de moi. Ils ouvrent largement leur gueule contre moi. Ils sont comme un lion qui rugit et déchire. Je suis comme une eau qui s'écoule et tous mes os sont disloqués. Mon cœur est pareil à la cire. On dirait qu'il se fond en moi. Ma gorge est desséchée comme un tesson d'argile. Ma langue colle à mon palais. Tu me fais retourner à la poussière de la mort. Des hordes de chiens m'environnent. La meute des méchants m'assaille. Ils ont percé mes mains, mes pieds. Je pourrais compter tous mes os. Ils me regardent, ils me toisent, ils se partagent mes habits et tirent au sort ma tunique. Mais toi, ô Éternel, ne reste pas si loin. Ô toi, ma force, viens en hâte à mon aide. Viens me sauver. Délivre ma vie de l'épée. Protège-moi de la fureur des chiens. Délivre-moi de la gueule du lion. Préserve-moi des cornes des taureaux. Oui, tu m'as répondu. Je proclamerai à mes frères quel Dieu tu es. Je te louerai dans la grande assemblée. Vous qui respectez Dieu, célébrez-le. Descendants de Jacob, glorifiez-le. Descendants d'Israël, vénérez-le. Il n'a pas méprisé le pauvre en son malheur. Il n'a pas détourné son regard loin de lui. Non. Il a écouté l'appel à l'aide qu'il lui lançait. Psaume 23. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Grâce à lui, je me repose dans des prairies verdoyantes. Et c'est lui qui me conduit au bord des eaux calmes. Il me rend des forces neuves, et pour l'honneur de son nom, il me mène pas à pas sur le droit chemin. Si je devais traverser la vallée où règnent les ténèbres de la mort, je ne craindrais aucun mal, car tu es auprès de moi. Ta houlette me conduit, et ton bâton me protège. Pour moi, tu dresses une table aux yeux de mes ennemis, tu oins de parfum ma tête, tu fais déborder ma coupe. Oui, toute ma vie, ta bonté et ton amour m'accompagneront, et je pourrai retourner au temple de l'Éternel tant que je vivrai. Psaume 24. La terre et ses richesses appartiennent à l'Éternel. L'univers est à lui avec ceux qui l'habitent. C'est lui qui a fondé la terre sur les mers, qui l'a établie fermement au-dessus des cours d'eau. Qui pourra accéder au mont de l'Éternel? Qui pourra se tenir dans sa demeure sainte? L'innocent aux mains nettes et qui a le cœur pur, qui ne se tourne pas vers le mensonge, et qui ne jure pas pour tromper son prochain. Celui qui vit ainsi sera béni par l'Éternel. Il obtiendra justice de son Dieu qui le sauve. Ô Éternel, tel est le peuple qui te révère et qui s'attache à toi, Dieu de Jacob. Porte. Levez la tête, ô porte. Levez-vous. Relevez vos frontons, ô porte. Haussez-vous, vous, portes éternelles, pour que le roi de gloire y fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? C'est l'Éternel, le fort et le vaillant, oui, l'Éternel, vaillant dans les combats. Porte, levez la tête, ô portes, levez-vous. Relevez vos frontons, ô portes. Haussez-vous, vous, portes éternelles, pour que le roi de gloire y fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? Le Seigneur des armées célestes. C'est lui le roi de gloire. Psaume 25. Vers toi, Éternel, je me tourne. En toi, mon Dieu, j'ai mis ma confiance. Ne permets pas que je sois dans la honte, et que mes ennemis se réjouissent de mon sort. Aucun de ceux qui s'attendent à toi ne connaîtra jamais la honte. Mais honte à ceux qui te trahissent sans raison. Ô Éternel, montre-moi le chemin. Enseigne-moi quelle est la voie que tu veux que je suive. Dirige-moi selon ta vérité et instruis-moi. Car c'est toi le Dieu qui me sauve, et je m'attends à toi à longueur de journée. Éternel, souviens-toi, tu es depuis toujours un Dieu compatissant et plein d'amour. Ne tiens plus compte de ces péchés de ma jeunesse, de mes fautes passées, mais traite-moi selon ta grâce. Ô Éternel, toi qui es bon. Oui, l'Éternel est bon et il est juste. Il indique aux pécheurs le chemin qu'il faut suivre. Les humbles, il les guide sur la voie droite. Il leur enseigne le chemin qu'il prescrit. Toutes les voies de l'Éternel sont amour et fidélité pour ceux qui sont fidèles à son alliance et obéissent à ses commandements. Pour l'amour de ton nom, ô Éternel, pardonne mon péché qui est si grand. À l'homme qui révère l'Éternel montre la voie qu'il doit choisir. Il le fait vivre dans le bonheur et sa postérité possède le pays. L'Éternel confie ses desseins à ceux qui le révèrent. Il les instruit de son alliance. Mes yeux sont constamment tournés vers l'Éternel, car c'est lui qui dégage mes pieds pris au filet. Regarde-moi, ô Éternel, et fais-moi grâce, car je suis seul et malheureux. Mon cœur est dans l'angoisse, délivre-moi de mes tourments. Vois ma misère et ma souffrance, pardonne-moi tous mes péchés. Oh, vois combien mes ennemis sont en grand nombre, et quelle haine violente ils ont pour moi. Protège-moi, délivre-moi, garde-moi de la honte,
Je cherche en toi un sûr refuge. Que l'innocence et la droiture me sauvegardent puisque j'espère en toi. Ô Dieu, sauve Israël de toutes ses détresses. Psaume 26. Fais-moi justice, ô Éternel, car la vie que je mène est sans reproche. Je me confie en l'Éternel, je ne faiblirai pas. Sonde-moi, Éternel, éprouve-moi et examine mon cœur et mes pensées. Je garde ton amour présent à mon esprit, et je conduis ma vie selon ta vérité. Je ne vais pas m'asseoir avec les hommes fourbes. Je ne fréquente pas les hypocrites. Je hais la compagnie de ceux qui font le mal. Je ne vais pas m'asseoir chez les méchants. Je laverai mes mains en signe d'innocence avant de m'approcher de ton autel, ô Éternel, afin de t'exprimer ma gratitude et raconter tes œuvres merveilleuses. Ô Éternel, j'aime le lieu où tu habites et où ta gloire a sa demeure. Ne lie donc pas mon sort à celui des pécheurs, ne m'ôte pas la vie avec les assassins. Leurs mains ont trempé dans le mal, ils se sont laissés acheter. Mais moi, je veux mener une vie sans reproche. Délivre-moi et fais-moi grâce. Je marche sur le droit chemin. Oui, je veux te louer, ô Éternel, au sein de l'assemblée. Psaume 27. Oui, l'Éternel est ma lumière et mon sauveur. De qui aurais-je crainte? L'Éternel protège ma vie. De qui aurais-je peur? Que des méchants s'avancent contre moi, voulant me déchirer. Ce sont mes ennemis, mes oppresseurs, qui perdent pied et tombent. Qu'une armée vienne m'assiéger, mon cœur reste sans crainte. Que l'on me déclare la guerre, je suis plein d'assurance. J'ai présenté à l'Éternel un seul souhait, mais qui me tient vraiment à cœur. Je voudrais habiter dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie afin d'admirer l'Éternel dans sa beauté et de chercher à le connaître dans sa demeure. Car il me cache sous sa tente dans les jours du malheur. Au secret de son tabernacle, il me tient abrité. Sur un rocher, il me met hors d'atteinte. Dès à présent, je peux lever la tête pour dominer mes ennemis autour de moi. J'offrirai dans son tabernacle des sacrifices avec des cris de joie. Je célébrerai l'Éternel par le chant et les instruments. Ô Éternel, écoute mon appel car je t'invoque. Accorde-moi la grâce de me répondre. Je pense à toi. Tu as dit, tournez-vous vers moi. Oui, c'est vers toi que je me tourne, ô Éternel. Ne te détourne pas de moi et ne repousse pas ton serviteur avec colère. Toi qui m'as secouru, ne me délaisse pas. Ne m'abandonne pas, ô Dieu, toi qui es mon sauveur. Si mon père et ma mère devaient m'abandonner, l'Éternel me recueillerait. Enseigne-moi la voie que tu veux que je suive, ô Éternel, et conduis-moi par un sentier régal, puisque mes ennemis me guettent. Ne m'abandonne pas au projet de mes adversaires lorsque de faux témoins se dressent contre moi, respirant la violence. Que deviendrais-je si je n'avais pas l'assurance de voir l'amour de l'Éternel au pays des vivants? Attends-toi donc à l'Éternel, sois fort. Affermis ton courage. Oui, attends-toi à l'Éternel. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit comme il était au commencement, maintenant et toujours dans tous les siècles des siècles. Amen. Psaume 10. Pourquoi te caches-tu au jour de la détresse? Le méchant dans son arrogance en vient à opprimer les malheureux. Il les prend dans ses traquenards. Le méchant tire vanité de son avidité. Le profiteur maudit et nargue l'Éternel. Le méchant dans son arrogance déclare « Dieu n'existe pas ». Il ne va pas chercher plus loin, c'est là le fond de sa pensée. Toujours ses procédés lui réussissent. Tes jugements sont bien trop hauts pour retenir son attention, et il se débarrasse de tous ses adversaires. Il se dit « Je ne risque rien, je suis à l'abri du malheur et pour toujours inébranlable ». Sa bouche ne fait que maudire. Ses mots sont trompeurs et violents. Sous sa langue acérée fleurissent des propos méchants et blessants. Il est posté en embuscade à proximité des hameaux, et dans un endroit bien caché, il assassine l'innocent. Seuls yeux épient les malheureux. Il se tapit dans sa cachette comme un lion dans sa tanière. Il s'embusque dans sa retraite pour attraper le malheureux en l'attirant dans son filet. Il s'accroupit et il se terre, et voilà que le faible tombe, assommé, en son pouvoir. Il se dit « Dieu oubliera vite, il ne regarde pas par là. D'ailleurs, il ne voit jamais rien. Lève-toi, Éternel, Dieu intervient, et n'oublie pas les malheureux. Pourquoi donc le méchant se moque-t-il de toi, et pourquoi se dit-il « Dieu ne demande pas de compte »
Pourtant, toi, tu vois bien la peine et la souffrance. Tu veilles pour tout prendre en main. Le faible s'abandonne à toi. Tu viens en aide à l'orphelin. Abats la force du méchant. Demande-lui de rendre compte du mal qu'il a commis et qu'il n'en reste plus de traces. L'Éternel est roi à jamais, et toutes les nations païennes disparaîtront de son pays. Éternel, tu entends les désirs des petits. Tu leur redonnes du courage et tu prêtes l'oreille pour faire droit à l'orphelin, ainsi qu'à l'opprimé, et pour que plus jamais personne ne sème l'effroi sur la terre. Psaume 11. Pourquoi alors me répéter? Prends ton volume comme un passereau afin de fuir dans les montagnes. Vois les méchants bander leur arc, poser leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'obscurité sur ceux dont le cœur est intègre. Lorsque les fondements vacillent, que peut bien faire l'homme droit? L'Éternel est dans son saint temple. L'Éternel a son trône au ciel. De ses yeux il observe. Il sonde les humains. L'Éternel sonde ceux qui sont justes. Mais il déteste le méchant et l'homme épris de violence. Il fait pleuvoir sur les méchants du charbon, du feu et du soufre. Il les expose au vent brûlant. Voilà la part qu'il leur réserve. Car l'Éternel est un Dieu juste, un Dieu qui aime la justice. Les hommes droits verront sa face. Psaume 12. Au secours, ô Éternel. Il n'y a plus d'hommes pieux, on ne peut plus se fier à personne. Chacun trompe son prochain, lui disant des flatteries, la duplicité au cœur. Que l'Éternel extermine ces gens aux lèvres flatteuses et à la langue arrogante. Qu'il retranche ceux qui disent « Notre langue nous rend forts, nos alliés. Ce sont nos lèvres qui domineraient sur nous. » Mais l'Éternel dit « À cause des pauvres qui sont opprimés et des malheureux qui vont gémissant, maintenant moi j'interviens pour accorder le salut à ceux qui sont méprisés. » Les paroles du Seigneur, ce sont des paroles pures, c'est de l'argent affiné, 7 fois purifié par le feu dans un creuset. Éternel, tu tiens parole et tu nous protégeras toujours contre ces individus. Tout autour des méchants rôdent et la corruption domine parmi les humains. Psaume 13. Jusques à quand, ô Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand seras-tu loin de moi? Jusques à quand aurai-je des soucis et des chagrins au cœur à longueur de journée? Jusques à quand mon ennemi aura-t-il le dessus? Regarde, Éternel mon Dieu, réponds-moi, viens réparer mes forces, sinon je m'endors dans la mort. Sinon mon ennemi dira qu'il a gagné, mes oppresseurs se réjouiront lorsqu'ils verront ma chute. Pour moi, j'ai confiance en ta bonté. La joie remplit mon cœur à cause de ton grand salut. Je veux chanter en ton honneur, ô Éternel, tu m'as comblé de tes bienfaits. Psaume 14. Dieu n'existe pas. Ils sont corrompus, leurs actions sont dégradantes, et aucun ne fait le bien. Du ciel, l'Éternel observe tout le genre humain. Reste-t-il un homme sage qui s'attend à Dieu? Ils se sont tous égarés, tous sont corrompus, plus aucun ne fait le bien, même pas un seul. Tous ces gens qui font le mal, n'ont-ils rien compris? Car ils dévorent mon peuple, c'est le pain qu'ils mangent. Jamais ils n'invoquent l'Éternel. Ils sont saisis d'épouvante, car Dieu est avec les justes. Pensez-vous pouvoir ruiner l'espoir des petits? L'Éternel est leur refuge. N'est-ce pas lui qui accomplira du mont de Sion le salut pour Israël quand l'Éternel changera le sort de son peuple? Que Jacob crie d'allégresse, Israël de joie. Psaume 15. Qui peut rester dans ton sanctuaire? Et qui donc peut demeurer sur ta montagne sacrée? L'homme a la conduite intègre. Il pratique la justice, et il dit la vérité qu'il pense au fond de son cœur. Il n'insulte pas son frère, et il ne raconte rien qui déprécie son prochain ou lui cause un préjudice. Il méprise l'homme vil, mais il honore celui qui respecte l'Éternel. Il tient toujours ses serments même s'il doit en pâtir. Lorsqu'il prête de l'argent, c'est toujours sans intérêt. Il refuse qu'on l'achète pour condamner l'innocent. Qui se conduit de la sorte, rien ne pourra l'ébranler. Psaume 16. Ô Dieu, protège-moi, car je me réfugie en toi. Je dis à l'Éternel, tu es mon maître, et tout mon bonheur est en toi. Je suis plein d'affection pour ceux qui t'appartiennent dans le pays. Ce sont eux qui sont vraiment grands. Mais tous ceux qui s'affairent à chercher les faveurs des autres dieux ne font qu'augmenter leurs tourments. Je ne prendrai pas part à leurs sanglantes libations. Le nom de ces idoles ne passera pas sur mes lèvres. L'Éternel est ma part, et la coupe où je bois. Tu garantis la part que j'ai reçue. Tu en as fixé les limites. C'est un jardin plein de délices. Mon héritage est merveilleux. Oui, je loue l'Éternel qui me conseille, qui, la nuit même, éclaire ma pensée. Je garde constamment les yeux fixés sur l'Éternel, puisqu'il est près de moi. Rien ne peut m'ébranler. Mon cœur est dans la joie, mon âme exulte d'allégresse, mon corps repose dans la paix. Tu ne m'abandonneras pas dans le séjour des morts.
Tu ne laisseras pas ton serviteur fidèle se décomposer dans la tombe. Tu me feras connaître le chemin de la vie, plénitude de joie en ta présence, et bonheur éternel auprès de toi, comme un lion prêt à déchirer, comme un fauve en embuscade. Lève-toi, ô Éternel, et affronte-les. Fais-les s'incliner et délivre-moi de tous ces méchants par ton glaive. Délivre-moi de ces hommes par ta puissance éternelle. Que des hommes de ce monde je sois délivré. Que leur seule part soit en cette vie. Oui, qu'ils soient gavés, eux et leurs enfants, de ceux que tu leur réserves. Qu'ils en soient tout rassasiés et en laissent à leurs descendants. Quant à moi, déclaré juste, je contemplerai ta face et à mon réveil je pourrai me rassasier de la vue de ton image. Psaume 17. Ô Éternel, écoute ma requête, car elle est juste. Entends mon cri. Prête l'oreille à ma prière, car ce sont des lèvres sincères qui te l'adressent. Viens prononcer le jugement qui me rendra justice. Que tes yeux voient où est le droit. Examine mon cœur et prouve-moi la nuit, tu ne trouveras rien à reprocher en moi. J'ai décidé de ne pas pécher en parole. Et quoi que fassent les autres hommes, tes paroles m'ont retenu loin de la route des violents. Je me suis tenu fermement à la voie que tu as tracée, et mes pieds n'ont pas chancelé. Dieu, je t'appelle car tu réponds. Prête l'oreille, écoute-moi. Fais resplendir l'immensité de ton amour, toi qui délivres des agresseurs ceux qui se réfugient auprès de toi. Garde-moi comme la prunelle de tes yeux, cache-moi bien à l'abri sous tes ailes, loin des ennemis qui s'acharnent contre moi et loin des méchants qui me cernent. Ils s'enferment dans leur graisse, l'arrogance est dans leur bouche. Ils sont sur mes pas. Déjà ils m'encerclent, ils sont aux aguets pour me terrasser. Psaume 18. Je t'aime, ô Éternel, ma force. L'Éternel est ma forteresse, mon rocher, mon libérateur. Il est mon Dieu, le roc solide où je me réfugie. Il est mon sauveur tout-puissant, mon rempart et mon bouclier. Loué soit l'Éternel. Quand je l'ai appelé, j'ai été délivré de tous mes ennemis. La mort m'enserrait de ses liens, et comme un torrent destructeur me terrifiait. Oui, le séjour des morts m'entourait de ses liens. Le piège de la mort se refermait sur moi. Alors, dans ma détresse, j'appelais l'Éternel. Vers mon Dieu, je lançai mon appel au secours. Mon cri parvint à ses oreilles, et de son temple, il m'entendit. La terre s'ébranle et chancelle, les fondements de ses montagnes se mettent à frémir, tout secoué par sa colère. De la fumée s'élève de ses narines, et un feu dévorant sort de sa bouche, des charbons embrasés. Il courbe le ciel et descend, un sombre nuage à ses pieds, un chérubin et sa monture, le vent le porte sur ses ailes. Il s'enveloppe de ténèbres pour se cacher dans leurs replis, dans l'obscurité de l'orage et dans des nuages opaques. De l'éclat qui est devant lui jaillissent des nuages, du feu et de la grêle. L'Éternel tonne dans le ciel. La voix du Dieu très haut résonne parmi la grêle et dans le feu. Et soudain, il envoie ses flèches pour disperser mes ennemis. Il lance des éclairs pour les mettre en déroute. À ta menace, ô Éternel, et au souffle de ta colère, le fond des océans paraît. Les fondements du monde sont mis à nu. Du haut du ciel, il étend sa main pour me prendre, me retirer des grandes eaux, m'arracher à mes adversaires, à mes rivaux plus forts que moi. Il m'affrontait au jour de mon désastre, mais l'Éternel a été mon appui. Il m'a retiré du danger. Il m'a délivré, car il m'aime. Oui, l'Éternel a bien voulu me traiter selon ma justice. Il a vu que mes mains sont pures. L'Éternel m'a récompensé, puisque je suis resté fidèle aux voies qu'il a prescrites. Je n'abandonne pas mon Dieu pour m'adonner au mal. J'ai toujours ses lois sous les yeux. Je ne néglige aucun de ses préceptes. Envers lui, je suis sans reproche. Je me suis gardé du péché. L'Éternel m'a récompensé d'avoir agi avec droiture et d'avoir gardé les mains pures. Avec celui qui t'est fidèle, tu es fidèle. Avec qui est irréprochable, tu es irréprochable. Et avec celui qui est pur, tu es toi-même pur. Mais avec les vauriens, tu montres ton habileté. Ceux qui sont humbles, tu les sauves. Aux orgueilleux, tu fais baisser les yeux. Tu fais briller ma lampe. Ô Éternel, mon Dieu, tu illumines mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe bien armée. Grâce à toi, je franchis des murs. Parfaites sont les voies que prescrit l'Éternel, et sa parole est éprouvée. Ceux qui le prennent pour refuge trouvent en lui un bouclier. Qui est Dieu, sinon l'Éternel? Qui est un roc? C'est notre Dieu. C'est Dieu qui m'arme de vaillance. Il me trace un chemin parfait. Grâce à lui, comme une gazelle, je cours et me maintiens sur les hauteurs. C'est lui qui m'entraîne au combat et me fait tendre l'arc de bronze. Ta délivrance me sert de bouclier et ta main droite me soutient. Par ta sollicitude, tu me rends fort, grâce à toi. J'avance plus vite, mes jambes ne fléchissent pas. Je poursuis tous mes adversaires.
Je les rattrape et je ne reviens pas sans les avoir brisés. Je frappe. Aucun ne peut se relever. Ils sont étendus sous mes pieds. Tu me rends fort pour le combat. Tu fais plier mes agresseurs. Les voilà à mes pieds. Tu mets mes ennemis en fuite, ceux qui m'en veulent sont brisés. Ils ont beau crier au secours, personne ne vient à leur aide, et s'ils appellent l'Éternel, celui-ci ne leur répond pas. Je les réduis en poudre emportée par le vent. Je les balaie comme la boue des rues. En face d'un peuple en révolte, tu me fais triompher. Tu m'établis chef des nations. Un peuple qu'autrefois je ne connaissais pas, mais maintenant soumis. Au premier mot, ils m'obéissent, et des étrangers me courtisent. Les étrangers perdent courage, tremblants, ils quittent leur bastion. Dieu est vivant, qu'il soit loué, lui qui est mon rocher. Que l'on proclame la grandeur de ce Dieu qui est mon sauveur. Ce Dieu m'accorde ma revanche, c'est lui qui me soumet des peuples. Des ennemis, tu me délivres, oui, tu me fais triompher d'eux, et tu viens m'arracher aux hommes violents. Aussi, je publie tes louanges éternelles parmi les nations, je te célèbre par mes chants. Pour son roi, l'Éternel opère de grandes délivrances. Il traite avec bonté celui qui a reçu l'onction, David et sa postérité, pour toute éternité. Psaume 19. Tous les cieux proclament combien Dieu est glorieux. L'étendue céleste publie l'œuvre de ses mains. Un jour en informe un autre, une nuit à l'autre nuit en transmet la connaissance. Ce ne sont pas des paroles, ce ne sont pas des discours, ni des voix qu'on peut entendre. Cependant, leur voix parvient jusqu'aux confins de la terre et leurs accents dans tout l'univers. Dieu a dressé dans le ciel pour le soleil une tente, comme un jeune époux qui sort, joyeux, de sa chambre, comme un champion qui s'avance, ravi de prendre la course, surgit le soleil. Tout à l'Orient, il se lève, et son parcours se prolonge jusqu'au seuil de l'horizon. Il n'est rien qui se dérobe à l'ardeur de ses rayons. La loi de Dieu est parfaite, elle nous redonne vie. Toutes ses affirmations sont dignes de confiance. Aux gens sans détour, elles donnent la sagesse. Justes sont ses exigences, elles font la joie du cœur. Et ses ordres, si limpides, donnent du discernement. Le respect de l'Éternel est pur, il subsiste à tout jamais. Les décrets de l'Éternel sont vrais, ils sont parfaitement justes. Ils sont bien plus désirables que beaucoup de lingots d'or, plus savoureux que le miel le plus doux coulant des ruches. Ton serviteur Éternel en tire instruction, il y trouve un grand profit. Qui connaît tous ses faux pas? Pardonne-moi les péchés dont je n'ai pas conscience. Garde aussi ton serviteur des pensées d'orgueil, qu'elle n'ait sur moi pas la moindre emprise. Alors je serai intègre, innocent de grandes fautes. Veuille agréer mes paroles. Reçois favorablement ce qu'a médité mon cœur, ô Éternel, mon rocher, mon libérateur. Psaume 20. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, et que ta forteresse soit le Dieu de Jacob. Que de son sanctuaire il t'envoie du secours, et que depuis Sion, il t'apporte son aide. Qu'il tienne compte de toutes tes offrandes, et que tes holocaustes soient agréés par lui. Pose qu'il daigne t'accorder ce que ton cœur souhaite. Qu'il fasse s'accomplir tout ce que tu projettes. Pour fêter ta victoire, nous crierons notre joie, déployant nos bannières pour la gloire de notre Dieu. Que l'Éternel réponde à tous tes vœux. Oui, je sais maintenant que Dieu soutient son roi qui a reçu l'onction. Il exauce les vœux de sa demeure sainte, il le délivrera par l'action de sa force. Aux uns, les chars de guerre, aux autres, les chevaux. Nous, notre confiance, nous la mettons en toi, Éternel, notre Dieu. Eux, ils fléchissent et ils tombent. Nous restons debout et tenons fermement. Éternel, sauve notre roi. Qu'il puisse nous répondre quand nous l'appelons à notre aide. Psaume 21. Ô Éternel, le roi se réjouit de ta force. Quelle est grande sa joie devant l'œuvre de ton salut. Tu lui as accordé le désir de son cœur, tu n'as pas refusé ce qu'il te demandait. Tu es venu à lui charger de tes bénédictions, et tu as posé sur sa tête un diadème d'or. Il t'avait demandé la vie, tu la lui as donnée, et tu prolongeras ses jours jusqu'en l'éternité. Grâce à la délivrance que tu as accordée, sa gloire est grande, et tu l'as revêtu de splendeur et d'honneur. Tu fais de lui la source de bénédiction éternelle, tu le remplis de joie par ta présence. Car c'est en l'Éternel que le roi se confie, et grâce à l'amour du Très-Haut, il ne sera pas ébranlé. Ô roi, tu atteindras tes ennemis, tu frapperas tous ceux qui te haïssent, tu en feras une fournaise quand tu apparaîtras. Dans sa colère, l'Éternel les engloutira et le feu les consumera. Tu extirperas de la terre leurs descendants, et leur postérité du milieu de l'humanité. Ils trament le mal contre toi. Ils ont conçu des plans perfides, mais ils ne réussiront pas.
tu les mettras en fuite, en décochant tes flèches sur eux. Ô Éternel, que ta puissance se déploie. Par nos chants et nos hymnes, nous célébrerons ta vaillance. Psaume 22. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Tu restes loin, tu ne viens pas me secourir malgré toutes mes plaintes. Mon Dieu, le jour, j'appelle, mais tu ne réponds pas. La nuit, je crie, sans trouver de repos. Pourtant, tu es le Saint qui siège sur ton trône, au milieu des louanges d'Israël. En toi déjà nos pères se confiaient, oui, ils comptèrent sur toi, et tu les délivrais. Lorsqu'ils criaient à toi, ils étaient délivrés. Lorsqu'ils comptèrent sur toi, ils n'étaient pas déçus. Mais moi, je suis un ver, je ne suis plus un homme. Tout le monde m'insulte. Le peuple me méprise. Ceux qui me voient se rient de moi. Tous, ils ricanent. On fait la moue en secouant la tête. Il se confie en l'Éternel. Eh bien, que maintenant l'Éternel le délivre. Puisqu'il trouve en lui son plaisir, qu'il le libère donc. Oui, c'est bien toi qui, depuis ma naissance, m'as protégé. Tu m'as mis en sécurité sur le sein de ma mère. Dès mon jeune âge, j'ai été placé sous ta garde. Dès avant ma naissance, tu es mon Dieu. Ne reste pas si loin de moi, car le danger est proche, et il n'y a personne qui vienne pour m'aider. De nombreux taureaux m'environnent. Ces fortes bêtes du Basan sont tout autour de moi. Ils ouvrent largement leur gueule contre moi. Ils sont comme un lion qui rugit et déchire. Je suis comme une eau qui s'écoule et tous mes os sont disloqués. Mon cœur est pareil à la cire. On dirait qu'il se fond en moi. Ma gorge est desséchée comme un tesson d'argile. Ma langue colle à mon palais. Tu me fais retourner à la poussière de la mort. Des hordes de chiens m'environnent. La meute des méchants m'assaille. Ils ont percé mes mains, mes pieds. Je pourrais compter tous mes os. Ils me regardent, ils me toisent, ils se partagent mes habits et tirent au sort ma tunique. Mais toi, ô Éternel, ne reste pas si loin. Ô toi, ma force, viens en hâte à mon aide. Viens me sauver. Délivre ma vie de l'épée. Protège-moi de la fureur des chiens. Délivre-moi de la gueule du lion. Préserve-moi des cornes des taureaux. Oui, tu m'as répondu. Je proclamerai à mes frères quel Dieu tu es. Je te louerai dans la grande assemblée. Vous qui respectez Dieu, célébrez-le. Descendants de Jacob, glorifiez-le. Descendants d'Israël, vénérez-le. Il n'a pas méprisé le pauvre en son malheur. Il n'a pas détourné son regard loin de lui. Non. Il a écouté l'appel à l'aide qu'il lui lançait. Psaume 23. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Grâce à lui, je me repose dans des prairies verdoyantes. Et c'est lui qui me conduit au bord des eaux calmes. Il me rend des forces neuves. Et pour l'honneur de son nom, il me mène pas à pas sur le droit chemin. Si je devais traverser la vallée où règnent les ténèbres de la mort, je ne craindrais aucun mal, car tu es auprès de moi. Ta houlette me conduit, et ton bâton me protège. Pour moi, tu dresses une table aux yeux de mes ennemis, tu oins de parfum ma tête, tu fais déborder ma coupe. Oui, toute ma vie, ta bonté et ton amour m'accompagneront, et je pourrai retourner au temple de l'Éternel tant que je vivrai. Psaume 24. La terre et ses richesses appartiennent à l'Éternel. L'univers est à lui avec ceux qui l'habitent. C'est lui qui a fondé la terre sur les mers, qui l'a établie fermement au-dessus des cours d'eau. Qui pourra accéder au mont de l'Éternel? Qui pourra se tenir dans sa demeure sainte? L'innocent aux mains nettes et qui a le cœur pur, qui ne se tourne pas vers le mensonge, et qui ne jure pas pour tromper son prochain. Celui qui vit ainsi sera béni par l'Éternel. Il obtiendra justice de son Dieu qui le sauve. Ô Éternel, tel est le peuple qui te révère et qui s'attache à toi, Dieu de Jacob. Porte. Levez la tête, ô porte. Levez-vous. Relevez vos frontons, ô porte. Haussez-vous, vous, portes éternelles, pour que le roi de gloire y fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? C'est l'Éternel, le fort et le vaillant, oui, l'Éternel, vaillant dans les combats. Porte, levez la tête, ô porte, levez-vous. Relevez vos frontons, ô portes. Haussez-vous, vous, portes éternelles, pour que le roi de gloire y fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? Le Seigneur des armées célestes. C'est lui le roi de gloire. Psaume 25. Vers toi, Éternel, je me tourne. En toi, mon Dieu, j'ai mis ma confiance. Ne permets pas que je sois dans la honte, et que mes ennemis se réjouissent de mon sort. Aucun de ceux qui s'attendent à toi ne connaîtra jamais la honte. Mais honte à ceux qui te trahissent sans raison. Ô Éternel, montre-moi le chemin. Enseigne-moi quelle est la voie que tu veux que je suive. Dirige-moi selon ta vérité et instruis-moi. Car c'est toi le Dieu qui me sauve, et je m'attends à toi à longueur de journée.
Éternel, souviens-toi. Tu es depuis toujours un Dieu compatissant et plein d'amour. Ne tiens plus compte de ces péchés de ma jeunesse, de mes fautes passées, mais traite-moi selon ta grâce. Ô Éternel, toi qui es bon. Oui, l'Éternel est bon et il est juste. Il indique aux pécheurs le chemin qu'il faut suivre. Les humbles, il les guide sur la voie droite. Il leur enseigne le chemin qu'il prescrit. Toutes les voies de l'Éternel sont amour et fidélité pour ceux qui sont fidèles à son alliance et obéissent à ses commandements. Pour l'amour de ton nom, ô Éternel, pardonne mon péché qui est si grand. À l'homme qui révère l'Éternel montre la voie qu'il doit choisir. Il le fait vivre dans le bonheur et sa postérité possède le pays. L'Éternel confie ses desseins à ceux qui le révèrent. Il les instruit de son alliance. Mes yeux sont constamment tournés vers l'Éternel, car c'est lui qui dégage mes pieds pris au filet. Regarde-moi, ô Éternel, et fais-moi grâce, car je suis seul et malheureux. Mon cœur est dans l'angoisse, délivre-moi de mes tourments. Vois ma misère et ma souffrance, pardonne-moi tous mes péchés. Oh, vois combien mes ennemis sont en grand nombre, et quelle haine violente ils ont pour moi. Protège-moi, délivre-moi, garde-moi de la honte. Je cherche en toi un sûr refuge. Que l'innocence et la droiture me sauvegardent puisque j'espère en toi. Ô Dieu, sauve Israël de toutes ses détresses. Psaume 26. Fais-moi justice, ô Éternel, car la vie que je mène est sans reproche. Je me confie en l'Éternel, je ne faiblirai pas. Sonde-moi, Éternel, éprouve-moi et examine mon cœur et mes pensées. Je garde ton amour présent à mon esprit, et je conduis ma vie selon ta vérité. Je ne vais pas m'asseoir avec les hommes fourbes. Je ne fréquente pas les hypocrites. Je hais la compagnie de ceux qui font le mal. Je ne vais pas m'asseoir chez les méchants. Je laverai mes mains en signe d'innocence avant de m'approcher de ton autel, ô Éternel, afin de t'exprimer ma gratitude et raconter tes œuvres merveilleuses. Ô Éternel, j'aime le lieu où tu habites et où ta gloire a sa demeure. Ne lie donc pas mon sort à celui des pécheurs, ne m'ôte pas la vie avec les assassins. Leurs mains ont trempé dans le mal, ils se sont laissés acheter. Mais moi, je veux mener une vie sans reproche. Délivre-moi et fais-moi grâce. Je marche sur le droit chemin. Oui, je veux te louer, ô Éternel, au sein de l'assemblée. Psaume 27. Oui, l'Éternel est ma lumière et mon sauveur. De qui aurais-je crainte? L'Éternel protège ma vie. De qui aurais-je peur? Que des méchants s'avancent contre moi, voulant me déchirer. Ce sont mes ennemis, mes oppresseurs, qui perdent pied et tombent. Qu'une armée vienne m'assiéger, mon cœur reste sans crainte. Que l'on me déclare la guerre, je suis plein d'assurance. J'ai présenté à l'Éternel un seul souhait, mais qui me tient vraiment à cœur. Je voudrais habiter dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie afin d'admirer l'Éternel dans sa beauté et de chercher à le connaître dans sa demeure. Car il me cache sous sa tente dans les jours du malheur. Au secret de son tabernacle, il me tient abrité. Sur un rocher, il me met hors d'atteinte. Dès à présent, je peux lever la tête pour dominer mes ennemis autour de moi. J'offrirai dans son tabernacle des sacrifices avec des cris de joie. Je célébrerai l'Éternel par le chant et les instruments. Ô Éternel, écoute mon appel car je t'invoque. Accorde-moi la grâce de me répondre. Je pense à toi. Tu as dit, tournez-vous vers moi. Oui, c'est vers toi que je me tourne, ô Éternel. Ne te détourne pas de moi et ne repousse pas ton serviteur avec colère. Toi qui m'as secouru, ne me délaisse pas. Ne m'abandonne pas, ô Dieu, toi qui es mon sauveur. Si mon père et ma mère devaient m'abandonner, l'Éternel me recueillerait. Enseigne-moi la voie que tu veux que je suive, ô Éternel, et conduis-moi par un sentier régal, puisque mes ennemis me guettent. Ne m'abandonne pas au projet de mes adversaires lorsque de faux témoins se dressent contre moi, respirant la violence. Que deviendrais-je si je n'avais pas l'assurance de voir l'amour de l'Éternel au pays des vivants? Attends-toi donc à l'Éternel, sois fort. Affermis ton courage. Oui, attends-toi à l'Éternel. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit comme il était au commencement, maintenant et toujours dans tous les siècles des siècles. Amen. Psaume 10. Pourquoi te caches-tu au jour de la détresse?
Le méchant, dans son arrogance, en vient à opprimer les malheureux. Il les prend dans ses traquenards. Le méchant tire vanité de son avidité. Le profiteur maudit et nargue l'Éternel. Le méchant, dans son arrogance, déclare « Dieu n'existe pas ». Il ne va pas chercher plus loin, c'est là le fond de sa pensée. Toujours ses procédés lui réussissent. Tes jugements sont bien trop hauts pour retenir son attention, et il se débarrasse de tous ses adversaires. Il se dit « Je ne risque rien, je suis à l'abri du malheur et pour toujours inébranlable ». Sa bouche ne fait que maudire. Ses mots sont trompeurs et violents. Sous sa langue acérée fleurissent des propos méchants et blessants. Il est posté en embuscade à proximité des hameaux, et dans un endroit bien caché, il assassine l'innocent. Seuls yeux épient les malheureux. Il se tapit dans sa cachette comme un lion dans sa tanière. Il s'embusque dans sa retraite pour attraper le malheureux en l'attirant dans son filet. Il s'accroupit et il se terre, et voilà que le faible tombe, assommé, en son pouvoir. Il se dit « Dieu oubliera vite, il ne regarde pas par là. D'ailleurs, il ne voit jamais rien. Lève-toi, Éternel, Dieu intervient, et n'oublie pas les malheureux. Pourquoi donc le méchant se moque-t-il de toi, et pourquoi se dit-il « Dieu ne demande pas de compte ». Pourtant, toi, tu vois bien la peine et la souffrance. Tu veilles pour tout prendre en main. Le faible s'abandonne à toi. Tu viens en aide à l'orphelin. Abat la force du méchant. Demande-lui de rendre compte du mal qu'il a commis, et qu'il n'en reste plus de traces. L'Éternel est roi à jamais, et toutes les nations païennes disparaîtront de son pays. Éternel, tu entends les désirs des petits. Tu leur redonnes du courage et tu prêtes l'oreille pour faire droit à l'orphelin, ainsi qu'à l'opprimé, et pour que plus jamais personne ne sème l'effroi sur la terre. Psaume 11. Pourquoi alors me répéter « Prends ton volume comme un passereau afin de fuir dans les montagnes ». Vois les méchants bander leur arc, poser leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'obscurité sur ceux dont le cœur est intègre. Lorsque les fondements vacillent, que peut bien faire l'homme droit? L'Éternel est dans son saint temple. L'Éternel a son trône au ciel, de ses yeux il observe. Il sonde les humains, l'Éternel sonde ceux qui sont justes, mais il déteste le méchant et l'homme épris de violence. Il fait pleuvoir sur les méchants du charbon, du feu et du soufre. Il les expose au vent brûlant. Voilà la part qu'il leur réserve. Car l'Éternel est un Dieu juste, un Dieu qui aime la justice. Les hommes droits verront sa face. Psaume 12. Au secours, ô Éternel. Il n'y a plus d'hommes pieux, on ne peut plus se fier à personne. Chacun trompe son prochain, lui disant des flatteries, la duplicité au cœur. Que l'Éternel extermine ces gens aux lèvres flatteuses et à la langue arrogante. Qu'il retranche ceux qui disent « Notre langue nous rend forts, nos alliés. Ce sont nos lèvres qui domineraient sur nous. » Mais l'Éternel dit « À cause des pauvres qui sont opprimés et des malheureux qui vont gémissant, maintenant moi j'interviens pour accorder le salut à ceux qui sont méprisés. » Les paroles du Seigneur, ce sont des paroles pures, c'est de l'argent affiné, 7 fois purifié par le feu dans un creuset. Éternel, tu tiens parole et tu nous protégeras toujours contre ces individus. Tout autour des méchants rôdent et la corruption domine parmi les humains. Psaume 13. Jusques à quand, ô Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand seras-tu loin de moi? Jusques à quand aurai-je des soucis et des chagrins au cœur à longueur de journée? Jusques à quand mon ennemi aura-t-il le dessus? Regarde, Éternel mon Dieu, réponds-moi, viens réparer mes forces, sinon je m'endors dans la mort. Sinon mon ennemi dira qu'il a gagné, mes oppresseurs se réjouiront lorsqu'ils verront ma chute. Pour moi, j'ai confiance en ta bonté. La joie remplit mon cœur à cause de ton grand salut. Je veux chanter en ton honneur, ô Éternel, tu m'as comblé de tes bienfaits. Psaume 14. Dieu n'existe pas. Ils sont corrompus, leurs actions sont dégradantes, et aucun ne fait le bien. Du ciel, l'Éternel observe tout le genre humain. Reste-t-il un homme sage qui s'attend à Dieu? Ils se sont tous égarés, tous sont corrompus, plus aucun ne fait le bien, même pas un seul. Tous ces gens qui font le mal, n'ont-ils rien compris? Car ils dévorent mon peuple, c'est le pain qu'ils mangent. Jamais ils n'invoquent l'Éternel. Ils sont saisis d'épouvante, car Dieu est avec les justes. Pensez-vous pouvoir ruiner l'espoir des petits? L'Éternel est leur refuge. N'est-ce pas lui qui accomplira du mont de Sion le salut pour Israël quand l'Éternel changera le sort de son peuple? Que Jacob crie d'allégresse, Israël de joie. Psaume 15. Qui peut rester dans ton sanctuaire? Et qui donc peut demeurer sur ta montagne sacrée? L'homme a la conduite intègre. Il pratique la justice, et il dit la vérité qu'il pense au fond de son cœur. Il n'insulte pas son frère,
et il ne raconte rien qui déprécie son prochain ou lui cause un préjudice. Il méprise l'homme vil, mais il honore celui qui respecte l'Éternel. Il tient toujours ses serments même s'il doit en pâtir. Lorsqu'il prête de l'argent, c'est toujours sans intérêt. Il refuse qu'on l'achète pour condamner l'innocent. Qui se conduit de la sorte, rien ne pourra l'ébranler. Psaume 16. Ô Dieu, protège-moi, car je me réfugie en toi. Je dis à l'Éternel, tu es mon maître, et tout mon bonheur est en toi. Je suis plein d'affection pour ceux qui t'appartiennent dans le pays. Ce sont eux qui sont vraiment grands. Mais tous ceux qui s'affairent à chercher les faveurs des autres dieux ne font qu'augmenter leurs tourments. Je ne prendrai pas part à leurs sanglantes libations. Le nom de ces idoles ne passera pas sur mes lèvres. L'Éternel est ma part, et la coupe où je bois. Tu garantis la part que j'ai reçue. Tu en as fixé les limites. C'est un jardin plein de délices. Mon héritage est merveilleux. Oui, je loue l'Éternel qui me conseille, qui, la nuit même, éclaire ma pensée. Je garde constamment les yeux fixés sur l'Éternel, puisqu'il est près de moi. Rien ne peut m'ébranler. Mon cœur est dans la joie, mon âme exulte d'allégresse, mon corps repose dans la paix. Tu ne m'abandonneras pas dans le séjour des morts. Tu ne laisseras pas ton serviteur fidèle se décomposer dans la tombe. Tu me feras connaître le chemin de la vie, plénitude de joie en ta présence, et bonheur éternel auprès de toi, comme un lion prêt à déchirer, comme un fauve en embuscade. Lève-toi, ô Éternel, et affronte-les. Fais-les s'incliner et délivre-moi de tous ces méchants par ton glaive. Délivre-moi de ces hommes par ta puissance éternelle. Que des hommes de ce monde je sois délivré. Que leur seule part soit en cette vie. Oui, qu'ils soient gavés, eux et leurs enfants, de ceux que tu leur réserves. Qu'ils en soient tout rassasiés et en laissent à leurs descendants. Quant à moi, déclaré juste, je contemplerai ta face et à mon réveil je pourrai me rassasier de la vue de ton image. Psaume 17. Ô Éternel, écoute ma requête, car elle est juste. Entends mon cri. Prête l'oreille à ma prière, car ce sont des lèvres sincères qui te l'adressent. Viens prononcer le jugement qui me rendra justice. Que tes yeux voient où est le droit. Examine mon cœur et prouve-moi la nuit, tu ne trouveras rien à reprocher en moi. J'ai décidé de ne pas pécher en parole. Et quoi que fassent les autres hommes, tes paroles m'ont retenu loin de la route des violents. Je me suis tenu fermement à la voie que tu as tracée, et mes pieds n'ont pas chancelé. Dieu, je t'appelle car tu réponds. Prête l'oreille, écoute-moi. Fais resplendir l'immensité de ton amour, toi qui délivres des agresseurs ceux qui se réfugient auprès de toi. Garde-moi comme la prunelle de tes yeux, cache-moi bien à l'abri sous tes ailes, loin des ennemis qui s'acharnent contre moi et loin des méchants qui me cernent. Ils s'enferment dans leur graisse, l'arrogance est dans leur bouche. Ils sont sur mes pas. Déjà ils m'encerclent, ils sont aux aguets pour me terrasser. Psaume 18. Je t'aime, ô Éternel, ma force. L'Éternel est ma forteresse, mon rocher, mon libérateur. Il est mon Dieu, le roc solide où je me réfugie. Il est mon sauveur tout-puissant, mon rempart et mon bouclier. Loué soit l'Éternel. Quand je l'ai appelé, j'ai été délivré de tous mes ennemis. La mort m'enserrait de ses liens, et comme un torrent destructeur me terrifiait. Oui, le séjour des morts m'entourait de ses liens. Le piège de la mort se refermait sur moi. Alors, dans ma détresse, j'appelais l'Éternel. Vers mon Dieu, je lançai mon appel au secours. Mon cri parvint à ses oreilles, et de son temple, il m'entendit. La terre s'ébranle et chancelle, les fondements de ses montagnes se mettent à frémir, tout secoué par sa colère. De la fumée s'élève de ses narines, et un feu dévorant sort de sa bouche, des charbons embrasés. Il courbe le ciel et descend, un sombre nuage à ses pieds, un chérubin et sa monture, le vent le porte sur ses ailes. Il s'enveloppe de ténèbres pour se cacher dans leurs replis, dans l'obscurité de l'orage et dans des nuages opaques. De l'éclat qui est devant lui jaillissent des nuages, du feu et de la grêle. L'Éternel tonne dans le ciel. La voix du Dieu très haut résonne parmi la grêle et dans le feu. Et soudain, il envoie ses flèches pour disperser mes ennemis. Il lance des éclairs pour les mettre en déroute. À ta menace, ô Éternel, et au souffle de ta colère, le fond des océans paraît. Les fondements du monde sont mis à nu. Du haut du ciel, il étend sa main pour me prendre, me retirer des grandes eaux, m'arracher à mes adversaires, à mes rivaux plus forts que moi. Il m'affrontait au jour de mon désastre, mais l'Éternel a été mon appui. Il m'a retiré du danger. Il m'a délivré, car il m'aime. Oui, l'Éternel a bien voulu me traiter selon ma justice. Il a vu que mes mains sont pures. L'Éternel m'a récompensé, puisque je suis resté fidèle aux voies qu'il a prescrites. Je n'abandonne pas mon Dieu pour m'adonner au mal.
J'ai toujours ses lois sous les yeux. Je ne néglige aucun de ses préceptes. Envers lui, je suis sans reproche. Je me suis gardé du péché. L'Éternel m'a récompensé d'avoir agi avec droiture et d'avoir gardé les mains pures. Avec celui qui t'est fidèle, tu es fidèle. Avec qui est irréprochable, tu es irréprochable. Et avec celui qui est pur, tu es toi-même pur. Mais avec les vauriens, tu montres ton habileté. Ceux qui sont humbles, tu les sauves. Aux orgueilleux, tu fais baisser les yeux. Tu fais briller ma lampe. Ô Éternel, mon Dieu, tu illumines mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe bien armée. Grâce à toi, je franchis des murs. Parfaites sont les voies que prescrit l'Éternel, et sa parole est éprouvée. Ceux qui le prennent pour refuge trouvent en lui un bouclier. Qui est Dieu, sinon l'Éternel? Qui est un roc? C'est notre Dieu. C'est Dieu qui m'arme de vaillance. Il me trace un chemin parfait. Grâce à lui, comme une gazelle, je cours et me maintiens sur les hauteurs. C'est lui qui m'entraîne au combat et me fait tendre l'arc de bronze. Ta délivrance me sert de bouclier et ta main droite me soutient. Par ta sollicitude, tu me rends fort, grâce à toi. J'avance plus vite, mes jambes ne fléchissent pas. Je poursuis tous mes adversaires. Je les rattrape et je ne reviens pas sans les avoir brisés. Je frappe. Aucun ne peut se relever. Ils sont étendus sous mes pieds. Tu me rends fort pour le combat. Tu fais plier mes agresseurs. Les voilà à mes pieds. Tu mets mes ennemis en fuite, ceux qui m'en veulent sont brisés. Ils ont beau crier au secours, personne ne vient à leur aide, et s'ils appellent l'Éternel, celui-ci ne leur répond pas. Je les réduis en poudre emportée par le vent. Je les balaie comme la boue des rues. En face d'un peuple en révolte, tu me fais triompher. Tu m'établis chef des nations. Un peuple qu'autrefois je ne connaissais pas, mais maintenant soumis. Au premier mot, ils m'obéissent, et des étrangers me courtisent. Les étrangers perdent courage, tremblants, ils quittent leur bastion. Dieu est vivant, qu'il soit loué, lui qui est mon rocher. Que l'on proclame la grandeur de ce Dieu qui est mon sauveur. Ce Dieu m'accorde ma revanche, c'est lui qui me soumet des peuples. Des ennemis, tu me délivres, oui, tu me fais triompher d'eux, et tu viens m'arracher aux hommes violents. Aussi, je publie tes louanges éternelles parmi les nations, je te célèbre par mes chants. Pour son roi, l'Éternel opère de grandes délivrances. Il traite avec bonté celui qui a reçu l'onction, David et sa postérité, pour toute éternité. Psaume 19. Tous les cieux proclament combien Dieu est glorieux. L'étendue céleste publie l'œuvre de ses mains. Un jour en informe un autre, une nuit à l'autre nuit en transmet la connaissance. Ce ne sont pas des paroles, ce ne sont pas des discours, ni des voix qu'on peut entendre. Cependant, leur voix parvient jusqu'aux confins de la terre et leurs accents dans tout l'univers. Dieu a dressé dans le ciel pour le soleil une tente, comme un jeune époux qui sort, joyeux, de sa chambre, comme un champion qui s'avance, ravi de prendre la course, surgit le soleil. Tout à l'Orient, il se lève, et son parcours se prolonge jusqu'au seuil de l'horizon. Il n'est rien qui se dérobe à l'ardeur de ses rayons. La loi de Dieu est parfaite, elle nous redonne vie. Toutes ses affirmations sont dignes de confiance. Aux gens sans détour, elles donnent la sagesse. Justes sont ses exigences, elles font la joie du cœur. Et ses ordres, si limpides, donnent du discernement. Le respect de l'Éternel est pur, il subsiste à tout jamais. Les décrets de l'Éternel sont vrais, ils sont parfaitement justes. Ils sont bien plus désirables que beaucoup de lingots d'or, plus savoureux que le miel le plus doux coulant des ruches. Ton serviteur Éternel en tire instruction, il y trouve un grand profit. Qui connaît tous ses faux pas? Pardonne-moi les péchés dont je n'ai pas conscience. Garde aussi ton serviteur des pensées d'orgueil, qu'elle n'ait sur moi pas la moindre emprise. Alors je serai intègre, innocent de grandes fautes. Veuille agréer mes paroles. Reçois favorablement ce qu'a médité mon cœur, ô Éternel, mon rocher, mon libérateur. Psaume 20. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, et que ta forteresse soit le Dieu de Jacob. Que de son sanctuaire il t'envoie du secours, et que depuis Sion, il t'apporte son aide. Qu'il tienne compte de toutes tes offrandes, et que tes holocaustes soient agréés par lui. Pose qu'il daigne t'accorder ce que ton cœur souhaite. Qu'il fasse s'accomplir tout ce que tu projettes. Pour fêter ta victoire, nous crierons notre joie, déployant nos bannières pour la gloire de notre Dieu. Que l'Éternel réponde à tous tes vœux. Oui, je sais maintenant que Dieu soutient son roi qui a reçu l'onction. Il exauce les vœux de sa demeure sainte, il le délivrera par l'action de sa force. Aux uns, les chars de guerre, aux autres, les chevaux.
Nous, notre confiance, nous la mettons en toi, Éternel, notre Dieu. Eux, ils fléchissent et ils tombent. Nous restons debout et tenons fermement. Éternel, sauve notre roi. Qu'il puisse nous répondre quand nous l'appelons à notre aide. Psaume 21. Ô Éternel, le roi se réjouit de ta force. Quelle est grande sa joie devant l'œuvre de ton salut. Tu lui as accordé le désir de son cœur, tu n'as pas refusé ce qu'il te demandait. Tu es venu à lui charger de tes bénédictions, et tu as posé sur sa tête un diadème d'or. Il t'avait demandé la vie, tu la lui as donnée, et tu prolongeras ses jours jusqu'en l'éternité. Grâce à la délivrance que tu as accordée, sa gloire est grande, et tu l'as revêtu de splendeur et d'honneur. Tu fais de lui la source de bénédiction éternelle, tu le remplis de joie par ta présence. Car c'est en l'Éternel que le roi se confie, et grâce à l'amour du Très-Haut, il ne sera pas ébranlé. Ô roi, tu atteindras tes ennemis, tu frapperas tous ceux qui te haïssent, tu en feras une fournaise quand tu apparaîtras. Dans sa colère, l'Éternel les engloutira et le feu les consumera. Tu extirperas de la terre leurs descendants, et leur postérité du milieu de l'humanité. Ils trament le mal contre toi, ils ont conçu des plans perfides, mais ils ne réussiront pas. Tu les mettras en fuite, en décochant tes flèches sur eux. Ô Éternel, que ta puissance se déploie. Par nos chants et nos hymnes, nous célébrerons ta vaillance. Psaume 22. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Tu restes loin, tu ne viens pas me secourir malgré toutes mes plaintes. Mon Dieu, le jour, j'appelle, mais tu ne réponds pas. La nuit, je crie, sans trouver de repos. Pourtant, tu es le Saint qui siège sur ton trône, au milieu des louanges d'Israël. En toi déjà nos pères se confiaient, oui, ils comptèrent sur toi, et tu les délivrais. Lorsqu'ils criaient à toi, ils étaient délivrés. Lorsqu'ils comptèrent sur toi, ils n'étaient pas déçus. Mais moi je suis un ver, je ne suis plus un homme, tout le monde m'insulte, le peuple me méprise. Ceux qui me voient se rient de moi. Tous ils ricanent, on fait la moue en secouant la tête. Il se confie en l'Éternel, et bien que maintenant l'Éternel le délivre, puisqu'il trouve en lui son plaisir, qu'il le libère donc. Oui, c'est bien toi qui depuis ma naissance m'as protégé. Tu m'as mis en sécurité sur le sein de ma mère. Dès mon jeune âge, j'ai été placé sous ta garde. Dès avant ma naissance, tu es mon Dieu. Ne reste pas si loin de moi car le danger est proche, et il n'y a personne qui vienne pour m'aider. De nombreux taureaux m'environnent. Ces fortes bêtes du Basan sont tout autour de moi. Ils ouvrent largement leur gueule contre moi. Ils sont comme un lion qui rugit et déchire. Je suis comme une eau qui s'écoule et tous mes os sont disloqués. Mon cœur est pareil à la cire, on dirait qu'il se fond en moi. Ma gorge est desséchée comme un tesson d'argile, ma langue colle à mon palais. Tu me fais retourner à la poussière de la mort. Des hordes de chiens m'environnent, la meute des méchants m'assaille. Ils ont percé mes mains, mes pieds, je pourrais compter tous mes os. Ils me regardent, ils me toisent, ils se partagent mes habits et tirent au sort ma tunique. Mais toi, ô Éternel, ne reste pas si loin. Ô toi, ma force, viens en hâte à mon aide, viens me sauver, délivre ma vie de l'épée, protège-moi de la fureur des chiens, délivre-moi de la gueule du lion, préserve-moi des cornes des taureaux. Oui, tu m'as répondu, je proclamerai à mes frères quel Dieu tu es, je te louerai dans la grande assemblée. Vous qui respectez Dieu, célébrez-le, descendants de Jacob, glorifiez-le, descendants d'Israël, vénérez-le. Il n'a pas méprisé le pauvre en son malheur, il n'a pas détourné son regard loin de lui. Non. Il a écouté l'appel à l'aide qu'il lui lançait. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Grâce à lui, je me repose dans des prairies verdoyantes, et c'est lui qui me conduit au bord des eaux calmes. Il me rend des forces neuves, et pour l'honneur de son nom, il me mène pas à pas sur le droit chemin. Si je devais traverser la vallée où règnent les ténèbres de la mort, je ne craindrais aucun mal, car tu es auprès de moi. Ta houlette me conduit, et ton bâton me protège. Pour moi, tu dresses une table aux yeux de mes ennemis, tu oins de parfum ma tête, tu fais déborder ma coupe. Oui, toute ma vie, ta bonté et ton amour m'accompagneront, et je pourrai retourner au temple de l'Éternel tant que je vivrai. Psaume 24. La terre et ses richesses appartiennent à l'Éternel. L'univers est à lui avec ceux qui l'habitent. C'est lui qui a fondé la terre sur les mers, qui l'a établie fermement au-dessus des cours d'eau. Qui pourra accéder au mont de l'Éternel? Qui pourra se tenir dans sa demeure sainte? L'innocent aux mains nettes et qui a le cœur pur, qui ne se tourne pas vers le mensonge, et qui ne jure pas pour tromper son prochain.
Celui qui vit ainsi sera béni par l'Éternel. Il obtiendra justice de son Dieu qui le sauve. Ô Éternel, tel est le peuple qui te révère et qui s'attache à toi, Dieu de Jacob. Porte. Levez la tête, ô porte. Levez-vous. Relevez vos frontons, ô porte. Haussez-vous, vous, portes éternelles, pour que le roi de gloire y fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? C'est l'Éternel, le fort et le vaillant, oui, l'Éternel, vaillant dans les combats. Porte, levez la tête, ô portes, levez-vous. Relevez vos frontons, ô portes. Haussez-vous, vous, portes éternelles, pour que le roi de gloire y fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? Le Seigneur des armées célestes. C'est lui le roi de gloire. Psaume 25. Vers toi, Éternel, je me tourne. En toi, mon Dieu, j'ai mis ma confiance. Ne permets pas que je sois dans la honte, et que mes ennemis se réjouissent de mon sort. Aucun de ceux qui s'attendent à toi ne connaîtra jamais la honte. Mais honte à ceux qui te trahissent sans raison. Ô Éternel, montre-moi le chemin. Enseigne-moi quelle est la voie que tu veux que je suive. Dirige-moi selon ta vérité et instruis-moi. Car c'est toi le Dieu qui me sauve, et je m'attends à toi à longueur de journée. Éternel, souviens-toi, tu es depuis toujours un Dieu compatissant et plein d'amour. Ne tiens plus compte de ces péchés de ma jeunesse, de mes fautes passées, mais traite-moi selon ta grâce. Ô Éternel, toi qui es bon. Oui, l'Éternel est bon et il est juste. Il indique aux pécheurs le chemin qu'il faut suivre. Les humbles, il les guide sur la voie droite. Il leur enseigne le chemin qu'il prescrit. Toutes les voies de l'Éternel sont amour et fidélité pour ceux qui sont fidèles à son alliance et obéissent à ses commandements. Pour l'amour de ton nom, ô Éternel, pardonne mon péché qui est si grand. À l'homme qui révère l'Éternel montre la voie qu'il doit choisir. Il le fait vivre dans le bonheur et sa postérité possède le pays. L'Éternel confie ses desseins à ceux qui le révèrent. Il les instruit de son alliance. Mes yeux sont constamment tournés vers l'Éternel, car c'est lui qui dégage mes pieds pris au filet. Regarde-moi, ô Éternel, et fais-moi grâce, car je suis seul et malheureux. Mon cœur est dans l'angoisse, délivre-moi de mes tourments. Vois ma misère et ma souffrance, pardonne-moi tous mes péchés. Oh, vois combien mes ennemis sont en grand nombre, et quelle haine violente ils ont pour moi. Protège-moi, délivre-moi, garde-moi de la honte. Je cherche en toi un sûr refuge. Que l'innocence et la droiture me sauvegardent puisque j'espère en toi. Ô Dieu, sauve Israël de toutes ses détresses. Psaume 26. Fais-moi justice, ô Éternel, car la vie que je mène est sans reproche. Je me confie en l'Éternel, je ne faiblirai pas. Sonde-moi, Éternel, éprouve-moi et examine mon cœur et mes pensées. Je garde ton amour présent à mon esprit, et je conduis ma vie selon ta vérité. Je ne vais pas m'asseoir avec les hommes fourbes. Je ne fréquente pas les hypocrites. Je hais la compagnie de ceux qui font le mal. Je ne vais pas m'asseoir chez les méchants. Je laverai mes mains en signe d'innocence avant de m'approcher de ton autel, ô Éternel, afin de t'exprimer ma gratitude et raconter tes œuvres merveilleuses. Ô Éternel, j'aime le lieu où tu habites et où ta gloire a sa demeure. Ne lie donc pas mon sort à celui des pécheurs, ne m'ôte pas la vie avec les assassins. Leurs mains ont trempé dans le mal, ils se sont laissés acheter. Mais moi, je veux mener une vie sans reproche. Délivre-moi et fais-moi grâce. Je marche sur le droit chemin. Oui, je veux te louer, ô Éternel, au sein de l'assemblée. Psaume 27. Oui, l'Éternel est ma lumière et mon sauveur. De qui aurais-je crainte? L'Éternel protège ma vie. De qui aurais-je peur? Que des méchants s'avancent contre moi, voulant me déchirer. Ce sont mes ennemis, mes oppresseurs, qui perdent pied et tombent. Qu'une armée vienne m'assiéger, mon cœur reste sans crainte. Que l'on me déclare la guerre, je suis plein d'assurance. J'ai présenté à l'Éternel un seul souhait, mais qui me tient vraiment à cœur. Je voudrais habiter dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie afin d'admirer l'Éternel dans sa beauté et de chercher à le connaître dans sa demeure. Car il me cache sous sa tente dans les jours du malheur. Au secret de son tabernacle, il me tient abrité. Sur un rocher, il me met hors d'atteinte. Dès à présent, je peux lever la tête pour dominer mes ennemis autour de moi. J'offrirai dans son tabernacle des sacrifices avec des cris de joie. Je célébrerai l'Éternel par le chant et les instruments. Ô Éternel, écoute mon appel car je t'invoque. Accorde-moi la grâce de me répondre. Je pense à toi. Tu as dit, tournez-vous vers moi. Oui, c'est vers toi que je me tourne, ô Éternel. Ne te détourne pas de moi et ne repousse pas ton serviteur avec colère. Toi qui m'as secouru, ne me délaisse pas.
Ne m'abandonne pas, ô Dieu, toi qui es mon sauveur. Si mon père et ma mère devaient m'abandonner, l'Éternel me recueillerait. Enseigne-moi la voie que tu veux que je suive, ô Éternel, et conduis-moi par un sentier régal, puisque mes ennemis me guettent. Ne m'abandonne pas au projet de mes adversaires lorsque de faux témoins se dressent contre moi, respirant la violence. Que deviendrais-je si je n'avais pas l'assurance de voir l'amour de l'Éternel au pays des vivants? Attends-toi donc à l'Éternel, sois fort. Affermis ton courage. Oui, attends-toi à l'Éternel.